Dokor non abang ke ekeng pen sedamlo mo pen gari bi-etlo. Lam abang ke ne video che-delete petlo. Angton a-video avedetlo non neli dak adi mane memory full detlo jalo ma delete lo angton a-video che-delete laplo non abang ke isi ta avedetlo yo. Angbong masi ako chengpon plut nangkok lang naklo yo. Ning oi jeno. Angton a-video che-delete lap koson jalo ne. Neli ke memory full pu jalo hedi, memory full pulo anke isi ne delete po pu jalo abang ke angton si che-delete lap hala all select along berdet bon alam abang ke. Neli yo. Hala lo mane abang pen seta thang alam ave hedi. Alangsun abang thekdam long ta choklo. Tovar lahai nangpaklang mai thang alam avelo seta alangsun vek abang si lain mati di la alangsun abang nangpaklang unpo Champavati pu alangsun amen abang ke. Lasi non dam bom yo. Keng pen dam lok lo. Bon Nagaon district le thulo hedi. 1 kilometer avelo pan ane le thulo. Kiju. 1 kilometer avelo thu Nagaon district ke le. Video che-delete pet si ning oi jeno. Tangte alangsun abang le langdam alangsun si kenangsot mati alangsun si lain mati di. Lasi alangsun an kepale an le. Mo chetong chana. Jogorli adim yang le alo Champavati pu a-waterfall le lapusi do anke atovar kolo abang lone atovar ta ave yo. Non mai lapu kedam mai lapu avelo. Lapu do do he seta lapu nangli lapu nangsi arki duk arki kedo alangsun ke klangkledetlo yo atovar masi chunbor atovar ta avedetlo. Lali ma. Lapusi do a-waterfall ke lapu nangsi arki dokok le. Non dam bom lang korli ri bom lang atovar abang si longle reklo. Otiko. Adim yang le thurok lo tebok helo map along lang ta ka, ladak net do twisting net do map along lang ta do anke atovar avedetlo map along ta hedi inglong arlo pinang mati. Lahai atovar lahai lo ma atovar e klangkle ho. Lahai atovar ma klangkle. Map along lahai lima. Chunbor ta avedet le ko. Bare bar chelat nang aret pujai kali bo mo ke. Korle yo, chek arum arum. Ola si chunbor lo ko yo, oi. Mabai tum bang he. Lalo. Mane yo, athak kiri dam atum dokoklo. Atovar chinine-detlo yo. Iduk do thuk bat do kali. Bang longle pen adim si ke bang mai di. Atovar chinine-detlo yo. Iduk do kali langsun e paklangpo ke hedi. Hala Jinu tame lason ke Jinu vlog tame. Ato avar chininepo kiri kiri pensi. Kepale dam dam non ta nelitum ta lason thakthak lo yo. Oh. La, no bon yo. Arki ave di. Chipla damlo yo, lapu ta chipla. Lapu dam bang dolo. Aphi dolang menu. Oh, ko. Arum sun lo pute hedi. Anet ave te angsong lo pute net do. Jo lakote nangsat lo bole. Inglet pik an. Abit ave ma hedi. Lake inglong dam aking op kalidet mati ho. Alam abang ke. Oh. Kardu lok lok lo yo. Oh. Oh, ko. Atovar mo pen atovar hula he. Ha dolong na pen sidha he. Hala bainga. Oh, ko. Ijom thulo na kali. Atovar ta chinine ma hedi. Oi, net dolo ma langtha. Net dolo ma. Lang de de, neli map lang lang de. Lak thu lap lo. Khelo veng lang ko yo. Jo, jo, lapusi jete var jo. Lapusi do arki ta lapusi do ko ke. Jo lang kethe. Jo. Lang kethe do ke Brahmaputra aroi kali bo lake. Lele lang le lake. Kali kopili bon lake. Atovar hal halam se dolo. Kele sente mo pen kelang tang prong bo. Inglong ta avelo, plain lo jaho. Inglong avelo. Plain district le alo kali. Tuli Sariali lo lake. Oh, ningje vangthu sep lo yo, nang le alo. Plain district lapu ke, plain district le alo. Nagaon plain district. Nagaon district le alo kali. Da, nana arum an lo, arum isun lo yo. Huh. Ningje vangthu lap lo. Po la yo kali. Arleng si sun po ning yo. Ko-anta step lo. Hala ke rong mati ko hala le monit hala pusi tovar le koi ho. Oh. Oh, hala pu pen bang hedi. Non itum kaprek nat vang rong lo yo. Chinine den mati. Pa. Lang kethe yo lapu nat ke. Kecha holok plar selo. An karleng si suning yo nelitum abang ke hedi. Un-e ma un halai lo. Hop, arleng oh. Un-e bo ko. Tunu non e. Koli an karleng si suning yo. Tovar ta besi kedam. Koson mane. Hapan tovar do bo. Oh, bro. Lang the so le hapan plan district ke. Are pare le sunu. Aya, aya. Ingsu tu. Huh. Oh. Champabati waterfall thu kali lapu yo. There basa lapu dong hap nar ho. There basa waterfall. Oh. Atovar ta chini da kerang ajapon abang tangte. Oh. Oh, lalo bang, bang kono. Oh, thengpi arong kethe yo. Oh. Ming ithu ke hedi. Sulang den te. Arleng tandi. Induk do walo ko. Bolet elo tung hapan. Kole nelitum hedi. Mane kedam rest pe anjo. Arleng leng arlo arlok lok tovar ta avesi kedam ning jo. Atok atok si sun pona. Jo langson kele aphan helo tana. Huh, rest pe ang jo kechot kechot pon nang nang si dam na. Itum hanang kechinso nang kelang pen hedi. Like, share, subscribe mo de. Oh. Jo. Sonsi bang nang. Champabati waterfall thon non anta lilang jo kele aphan helo pik la. Arki bang gar julong bom hedi. Ki ki yo. Kini beya. Jo kali, non ta lele lang 45 minute ekeng men bang alo. Non ta lele lang ta arki bang gar julong plot ma hedi. Jo, iri ta mek do ang no. Da. Da, da, mo da. Uf, obosta ave ipin no. Ini the dum lo no. Wah, phuri tu kabang do oyon ta. Di. Lang anta bang bang tu. Tovar ave mati anta. Plan district sor lo bang lapu ke. Bang le tu ke jo. Kedam ni ke. Arki hapan si tang ui tok yo. Di. Hah? Ang ui tok hapan la. He? Lang ko. Da. Kevang le duk duk thulap lo. Oh. So arleng si itum nangkar nangkesun di. Kecharlu abang ke. Lalo bote un-elo khu kaprek atovar. Uf. Jo, amek angse lo kore. Ihin hin ta jo. Uf. Ituk dopik kore. Aphrang le alo. Ko-an jon la aphrang le ke? Pas jon. Bang pholo aphrang le ta. Tovar ave ma? Tovar si ave yo lang, thala sonsi kedong nang mati ho. Ana kanglet thulang. Kanglet o thulang, Converse tu he. Idu ko thulap lo. Ichingnek re na tiko. Laso ni punu lo na than bang ingpo bang thusip lo yo. Adha kilometer, oh, 1 kilometer neng longsi nangpar, nangpasun det ke. Kecharlu dolang anta. Chotak lo ma jongbo arak pen apo. Tu kore inglong ingki ta theklong lo. Kethe. Wah. Lele lang, non ta. 1 hour lo yo. Keng pen vang tang lok si. 1 ঘণ্টা হৈ গ'ল আৰু। গাড়ীৰ পৰা আহা 2 ঘণ্টা আৰু খোজকাঢ়ি 1 ঘণ্টা। আৰু আছে আধা ঘণ্টামান। Abe tin sota. Un-elo pusi hang ro jalo. A gari che nam nang le pu. Kachilo yo. Kodak si lang chorong lok le. Oh, hingsam just ade anta. Hingsam upo la anta itum kevang pusi ade. Gorom mane pulo. Uri baba. Cho. Pini ke duita vlogs pinak po kali hala abang ke. Lo tan amat yo. Khao pare niki itu. Tovar nong chelo kali, mane si pan mo. Oh, kali. La nai chepaduk pi alar hadi. Nanglitum kanghon pen like, share, subscribe tha neli channel ta hadi, akimi lang pote hadi, nang subscribe pitha. Lapen nang share pitha unti ke neli ta. Nanglitum aphan theklong le theklong le adim un-an ke bor-i pon pona paklang ponji aphan. De. Lasi neli channel along nang join non, nanglitum kanghon pen. Lasi non hadak ke pali an le chetong sa de ante. Lak ong do kedam ning. Keduk duk ti kali. Atovar ave pin si dam mati di. Nelitum bang nerkep kevang hadi. Bang nerkep. Oh, lele lang yo. Kali neli ke, neli si aphi an lo. Dun sera nangpo. Vlog selam kali kali. Sang lolo, sang pon bom dam bom. Ase abang karjulong lo, alangsun ase abang ke. Champawati waterfall pu. Jangphong arong ma la. Phong bola jai. Jangmi arong ado ko yo. Wah, hala ke pilo, Tanpihu arong ma pilo. O kali bo ko, hala Jamuk arong bo. Cho kali. Ase arjulong plot lo dak pen abang ke. Kele bobon. 1 hour so sel, 1 hour lo yo netum kevang akeng pen. Oh, nang rosi si dole ri makata. Ase ateng ke lang mesen nang na. Non si dam la. Nanglitum ta hala map along theklong ni hala. Koson lo majong ke. Donghap, Donghap. Donghap hadi Champawati waterfall pu search non theklongpo hala map along hadi. Non si neli ta kedam cheng lang yo. Lasi nanglitum ta. Mati ta vangve lang mo laso la alangsun a theklong lang Champawati waterfall. He? Monit bo. Krai rai thupi pulo ne kali lapu. Oh. Laso thengpi lang tha kali. Kethe soli yo. Wow. Film shooting me opo kali phere me me ipo yo. Oh. Kethe thu ke. Three step do thu alangsun ke hadi. Ada hai three step do thu alangsun abang ke. Oh. Anda kangcheng lo kali. Anda sap sap na chu kerang ketong excited ma di hem pen he. Oh. Oh, lalo yo, lalo yo. Lo kali, alang ro anang le lo. Oh. Do, ne halat lang tha kali yo. Oh. Kadokave ta kelak ran titi do. Kele lo kali. Nanglitum theklongpo laso alangsun lasi mo lang de. Neli adung an kele lo non ke yo langroi. Langroi le lo. Lang pacham dalo ke ngota. Lamang ke. Lang sak pon nangkok lo mati di. Non si dam lok lang yo. Langsun apa lang kali kali. Itu ke thu kot lo yo. Oh. Lasi nanglitum ta vangve lang atum ta me vang non. Sita dukpik kali. Non ta tovar bonai pakka ke la. Kevang ning 1 hour akeng pen. Non ta alangsun an ta lele lang yo. Lasi alangsun an le nang lang non de. Oh, yo. Oh, lang me lo kali yo. Nang le lo. Oh, lang oh. Arlu lok lok lo kali yo. Oh. Waterfall kolo ne kangtui. Kechingphu kangtui ke lapu arep si dobon jo. Lapu arep si dobon, hono ne damlo jo hu la he. Ne punu kedam lok lo. Hala pusi dobon. Lasi excited lo ma kali nangtum kelang ni to. Nang lang non mati lasi. Jo kali lapusi alangsun dobon jo. Alangsun ne de lo. Neli non angsong si dolo yo. Upai nelitum hadak bag bi tekang lo lapu na. Lapu na hadi. Bag bi tekang at pen lapu na alangsun nang arlu lo non bai langsun. Langsun neli dam lok lo alangsun done mane non apa angsong si dam lang lasi nang lang non mati. Lang chingsu lok lo kali lang yo. Oi langsun ave bon di. Oh, upor thubo lage dekhun be. Oh, parlu nang lok kali yo. Angsong si dobon waterfall ke. Ke langsun ave ma? Arum, arum. Avedet ma hadak? Wah, ene si vang lo bo. Langsun ali kali lapu cholo thawa langsun hedi. Das amo di kecho dam subo hala dak le. Mo chetong phunang de hadak anong kisun lok lo yo. Kali lahai no yo alangsun ke lake yo. Lan lo. Alangsun ke an chepaduk pen kali. La lang ingsam dop chalo anta kagorom ong si lo. Kelak lo mati di. Ingsam tong se keta lo anta ingsam lo dak ke non nelitum lang si chinglu rong po bon. Jo lang de. Jo korli non abang ke Arnam chardompo. Arnam hulita dhup lahai kai pu jalo hedi. Lata ho langsun lo lata. Isi langsun lo yo. Nangli ta mo bang tame korli. Nang ke dak dhuna kaipo. La dhup mokha kaipo. Arnam aphan. Alam nang ke kai bang verve mati korli di. Arnam anta chardom nangpo langsun abang lo pute. Non nang Arnam chardom lo. Dhup si kai lo. Ako pamo adim alongsi ako langsun do tho. Pamo adim an achar ansi do tho. Ako non hadak ansi ako paledun pu nangchiroi lo ako chedam thu nangkok lelo yo. Langlongpo latum abang lo ke non. Jo bang akhei atumsi ako kevang thu. Non atumsi lapusi do pu nangthan thusi ako lapu chedam thulo. Ko pen lapu pen dam-et nangchiroi-et ako non kechedam thupo amo la dhup kekai adim hedi. Hala dahar pu angsong nasi do tho. Choi ra chingchoi chi yo gamusa pak si ching lapu ele chekok lok chot korli. Arleng ke-ongso di lapu Nagaon district na pen kevang atum hedi. Nang ako lapu athak si do tho. Pamo nelitum dhup kekai adim along he. Dorle non laso alang epari abang si tension koson pune. Open langsun avelo avelo kali non abang do thukok lo yo. Eko pailo lapen nanglitum ta nangkopai lo. Non abang ke langsun si, langsun ansi pali pu puja lo yo. Kepar nang risk pik an jo. Koson par pune neli phone ta do kechingkoi de phone ta kecham lo video ta selam longlelo. Yo karlu tovar hala abang arlu alo. Jo korle non abang arleng arlu bomlo. Laso risk adim pen nangpak alo ho. Jo, ate ke chekap loklok lang jo. Chekap loklok lo. Hala bang to Howraghat pen kevang atum ta Plain District pen kevang atum chetongji silo nole alangsun nangli thon. Nangpaklang ponlong le dapu gori. Non abang ke. Latum pen chetonglok. Arnam kanghon pen an khelo kechepaduk pen kevang. Arnam kanghon lo non abang langsun thek ponlongpo. Oh, ko ang-oi hedi. Ang-oi tok pung selo. Finally, kordi nangle alo neli nangpaklang po jo nangtum excited lo mati mo pen hedi. Jo, lahenlo yo alangsun. Lang yo. He, pik an kordi dik lake koson Champawati waterfall lo lahenlo. Lapu dong habina hedi. Wow. He, pik kordi nanglitum tame nang explore tame. Kevang vela atum. Lang me tan ano ni he tan. Woo! Chamlo lo yo latum ke. Nelitum kevang a group ano la-an abang ke lang hadak kachingthu alang si atomon si latum champlak ano yo. No. Alangsun amen ke lake. Koson la Champawati waterfall pu. Lahenlo yo. Hini lapu alangsun ta do lapu pen ta isi bang lapu pen ta isi nangklo yo. Yo. Kelang me so kordi yo. Neli hapan dun un-e dalo halaso lang kachingthu pensi ne phone chamlapo mati di. Lasi hapan dun un-e dalo. Hala mai da waterfall kali da mati. Dunji ma hapu. Dunji inglet oko ok. Inglet pik. Jor pameka. Oh, rainbow kali yo, rainbow, rainbow, rainbow. Puno rainbow theklong mati di nanglitum ta. Yo, camera along theklongpo nangtum ta rainbow hedi. Ebha the pik an dhup kai ma Arnam tame nai chinghon pen laso alangsun thek. Pik anglong chilo, theklong, theklong dak ta jo. Phone along kalilo lapu. Reality kelang tame hedi. Theklong dak ano laso a rainbow yo. Non nanglitum ke la phone alongsi theklong mati di. Neke reality lo yo kore. Reality theklong dak ano. Ladak net do ne, net isi do kore dak ho. Dore ne abang ke choi chikok do gamusa si. Kachi choi chamlapo ma choi abang chikok do hadak bag alongsi chikok dala he. Lapu bong atum tame nangkejoi lapu Plain District ahin pen latum ta border lo mati di ili Karbi Anglong hedi. Karbi Anglong border alongsi dolo anke latum tame hapu pen nangkejoi ma chetonglok netum kachirui hadak si latum kachetong hapu pen vanglo. Langsun do ke ha athak an pulo anke non laso alangsun thekthek anglonglok lo yo. Jo, kole area ta mek dolap lo. Jo. Area mek dolap lo, amo ke ladak si do ho. Jo. Amo ke ladak, amo ke ladak mati di ho. Non abang ke jo. Amek tang selo kole niri tu kene. Laso alangsun nangkelang aphan si di ho. Kelang me alangsun ta ining sam top lo kole theklonglok ansi. To pamo hala dak si neli do mati di, hala dak kedo pen non lapu risk pik an lapu athak vang lo, non lapu pen mai checharpo lasi lang-o yo.